soğuk algınlığı, geçmeyen öksürük ve üşütmeye bağlı sırt ağrılarında çok etkili olan, kadim çağlardan beri kullanılan tentürdiyot kafesi. İçerisinde bulunan iyot maddesi ciltten emilip, hücrelere ve dokulara hızla yayılarak, akciğer dolaşımını ve lenf akışını hızlıca toparlar. Sırtınıza kafes şeklinde sürdükten sonra kurumasını bekleyin ve üzerini sıcak havluyla kapatıp 1 saat beklettiğinizde ağrılarınızın azaldığını göreceksiniz. Çocuklarda sulandırıp kullanabilirsiniz. Şifa olması dileğiyle.